Je vais gagner les Jeux Olympiques. Je vais devenir le maître du monde. Ah oui. Allez, papa. Il t'écoute. J'ai décidé que ce serait moi qui représenterais Rome aux Jeux Olympiques. Qui? Toi? Bah ouais, moi. Mais t'es incapable de te représenter toi-même. Mais c'est chaque fois pareil. Dès que moi j'ai un tout petit truc, dès que j'ai une petite ambition, tu me la casses dans l'œuf. Si maman avait été là... Oh, arrête avec ta mère, arrête avec ta mère. Oh, cette foule, cette ambiance. Enfin, public à ma hauteur. Francis Lalanix, je suis fan de vous. Ah, mais moi aussi, je suis fan de moi. On aimerait s'inscrire. Moi, je vous dis que les Gaulois sont invincibles. Ils ont une potion magique. On peut pas les battre. De la potion magique? J'accuse ces Gaulois d'avoir bu de la potion magique qui les rend invincibles. Et toi, t'as rien pris, peut-être? Je sais qu'il vous faut. Je vais faire de vos athlètes le dieu du stade. Les enfants, pour les épreuves de lutte, j'ai une botte secrète. Je l'ai nommée... Bungus. Viens, mon gamin, viens, prête, papa. Il a mangé? Trois fois. Excusez-nous. Excusez-nous d'être plus fort. Imagine, c'est Brutus. Astérix a raison, comme ça. Est-ce que je t'ai demandé de le frapper? Je l'ai pas frappé. T'as frappé? Non. J'ai illustré tes propos par les gestes. Que le sable du stade rougisse du sang des perdants. C'est sûr qu'on fait pas d'omelette. On fait pas d'omelette. C'est un petit cadeau. Surprise! De la corruption! Tout de suite les grands mots. Non, c'est pas de la corruption. Vous vous trompez de personne. Honnêteté, probité, ubiquité. Hé, face de paix! Hein? Et si je vous faisais écarteler? On va prendre l'or, hein? Ouais, ouais. On va le prendre tout de suite. You made it!